Tikulandireni nonse kumene mungakhale nthawi ino ya madzulo kwa amene kwanuko kuli madzulo chifukwa tikudziwa siziko lonse kumene kuli madzulo kwina mwina mmasana kwina ndi mamawa ya nthawi zimasiyanasiyana komano ngati mukuonera hot current lero la mulungu pa 15 December 2024 mumve kulandiridwa kwanu kuti takulandirani ku program yathu yapadera imene tikhale tikuunika nkhani zokhuza report imene Commission of Inquiry yatulutsa itakhazikitsidwa kuti iyankhepo zina ndi zina. Mbali zakuno muli ndi ine Ndevu Zamwayi Wanderer Nkwenda V Msisia manso ndilandire achimwene anga avayana chunga takulandirani vayana zimwambiri amene timakunyadirani kuti amapang'ombe. Mbali yawo kuti ndi amsuku amsukuluzi a Jona Pankuku amsuku takulandirani manono maino mena kumafomera basi. Thank you. That's way. momwe tupanga programu iyi ndikuti tidakakhalabe ndi chidwi za namondwe mukuti chani zina lake kuti chido namondwe kuti mainawa achido akuti akudusa ku Mozambique afika tinaona zithunzi zina za Pemba aonekabe kuti mphamvu yake dali yambiri mphepo komanso mvula maripoti ena kuti nkutheka kuti mwina chaku mulanje ujeni kuphalombe kuikhoza sokhala kuti padakali pano pa mwina yafika sono langizo ndilomwe lija kuti tiyeni tikhale tcheru amene tili muzigwa tiyeni tisunthire mu mtunda tisakhale bize kupulumusa katundu tiyeni tipulumuse moyo. Zonse zisale amatero ogulisa waiti ati moyo usale tengani zinthuzo sono namondo ameneyi ayi ndithu tithokoza za nyengo atangozindikira kuti kukubadwa namondwe akhala akupereka ma updates ndithu kuzera mu njira zosiyanasiyana mafoni mu anthu akulandira ma text messages nkhani tikuyika ma TV ma radio komanso kulemba ma news mwathu online pages chonde tateni tizikhala ndi chidwi kufuna kumva kuti kodi zimezi zikukhala bwanji kuti tipulumuse miyoyo nimati tiyambire pamenepa. Lero program yathu ikhala yapaderadera koma tisanatero bwanji timve uthenga wochokera kwa Ceres Enterprise amene akutiuza za Christmas komanso New Year promotion imene ili m'mashopu mwawo. Timve uthenga wochokera kwa Ceres Enterprise. Get original gadgets from Ceres Enterprise with 10% off this festive season. Samsung A16 4GB RAM, 128GB storage. Pay 400 for 5,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Samsung A35 5GB RAM, 128GB storage. Pay 697,500 kwacha. Save 77,500 kwacha. Redmi 4C 4GB RAM, 128GB storage. Pay 300 for 5,500 kwacha. Save 38,500 kwacha. Redmi Note 12 Ace 8GB RAM 256GB storage. Pay 400 for 5,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Find us in Lirongwe Area 3 in South Park Building and Ceres Enterprise Building near Stiers in Zomba. Hurry! Promotion runs until 31st December 2024. T&Cs apply. Ceres Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Tenga uchokera kwa sponsors athu a Ceres Enterprise amene ali ndi promotion mpaka na pa 31 December. Ite mashopu awo kuzomba komanso kulilongwe. Azibambo inu nkhani imene tikambirane mu program yathu ya lero ndi imodzi basi. Titakhala pansi tinaona kuti tisanamepo apa kuti tikhoza kukamba nkhani ziwiri ulo zitatu. Pamene tufuna tiunike za Commission of Inquiry report imene yayankha mafunso ena ngakhala anthu ena abezina sadakhutisidwe koma tufuna tiunike nkhani imene. Ndiye tinaona kuti ife titenge nthawi yokwanira tiunike zinthu zina mwina muyikapo nthawi ndelero tikhala ndi nkhani imodzi yokha imene tufuna tikambe za report imene President anakhazikitsa Commission of Inquiry ndiye munali mu November mene mujamu kuti apereke report imene ilipofika mapeto pa 30 November koma zimene sizidatheke chifukwa chokuti adapempha ku 14 days
ndi report limene latuluka dzulo adamba kuwerenga chama 5 mpaka na ma 9 4 hours akuwerenga zimene apeza malingana ndi zimene amafufuza. Ndefeyo tidazika ndithu madongosolo angapo kuti tikambirane amalawi tiuzane zoona chifukwa malingana ndi ntchito zimene anthu timagwira zilipo ntchito zina anthu sangathe kuyankhula zoona. Adachikonza kuti iwo akazayankhula zoona mwina zacho sa ntchito akazata ndesani na zoona ayi amakhala ndi kadekoramu kawo ife pano sitilabada chilungamo muchike kuseri kwa mwala timanyamula mwalawo nkupeza chilungamo nkuchinena mmene chilili chifukwa timakhulupirira ndithu kuti pokhapokha pamene tikuuzana zoona mpamene tikhoza kukonza dziko linoli moona mtima osati mumanamizira kunyengerera mabodza ife zimene zositipanga nawo chifukwa chake timabwera pano unali program ino sitinyengerera komanso sitimapepesa. Na nkhani tiyambe ndinu maphang'ombe anthu akhala kudikira mwachidwi kuti kodi kubwera zotani ndi dzulo tonse tazimvera tokha mmene awerenga report imene jayi kutamveka kuti a president ananena kuti musanandipase ine auze nikaya Malawi kuti no kena kaibwere kwa ine trusting issues potengera background ya nkhani kuti anthu ena akhala kumaona chanjani ndimati kuyambirira ningofuna ndimve reaction yanu tilo wano ma details but mutaimva report ija what was your reaction munayivomera munayilandira bwanji nkhani meja munati chani inoyo ngatachunga atamaliza kupereka report. Choyamba nditayamba kumvera kumvesera kapenanso kumaonera naona kuti inali report ya Itali chifukwa mafika size yonena kuti kutopa ndikuzakhala ngati mwina usinza kuzati paja ndili pa ntchito ndikumvera mpaka na ndithu 3 hours yonse kumathamangira ku 4 hours. So I felt like it was very detailed. Inali kuti inakamba zinthu zambiri very comprehensively ma area osiyana. It's not surprising fana nena kuti anacheza ndi anthu about 120 amene anayankhula nawo kwapanga interview. Ndiye my impression yoyamba inaonena kuti report ndiye iyi yabwera koma zinthu zina zimene mwina ndimazifunsa zikuoneka ngati kuti mayankho yake ayamba kusongola kuti kodi nkhani ija inaenda motero right kodi zakuti zinaenda motero. So report imene inathandiza komanso ndinena kuti chigawo china panali mafunso ena amene sopana amabwera chifukwa cha information imene imatuluka. So report ija inayankha mafunso ena komanso yapereka mayankho ndi kuperekanso mafunso ena komalizira ni mazifunsa kuti kodi mene yabwereramo report kodi anthu aivomera kapena ayi. So for me I'll tell you kunena kuti pali zinthu zambiri zimene ngati dziko tingathe kuphunzira pali zinthu zambiri zimene ngati dziko we should be ashamed that have come out because of the report. Muli zinthu zambiriso zimene I think amalawi mwina adakali ndi mafunso. So ineyo ndimayiona ndithu kuti ntchito yagwirika koma mayankho ena aperekedwa mafunso ena akuoneka kuti akubwera chifukwa cha mayankhoso ena mwina amene aperekedwa. That was my initial general conclusion. And poamaliza nimanena kuti kodi munthu amene anachikhazikisa kunena kuti achilima ndi anthu onse amene mtege amene mu Donia ija anachita kuphedwa kodi report iyi lingampange kuti mpange convince can it make someone turn around? I don't know. Koma kwambiri ntaimva report ija sinasiyane kwambiri zimeneso ena ma technical experts amene takhala tikucheza nawo akhala akutiuza kuti komati ife tikuona ngati zakuti sizinali bwino koma poti we didn't think it was official and professional tizibwera pano tizazikamba zinazo ndiyankhule motero. Reaction ya maphang'ombe imene yoyo asiyaso funso kumene koko kuti kodi kwa munthu amene amakhulupirira kuti chidali chiwembu chilipo chinthu chimene chingampangise kusintha maganizo amenewo inu amsuku mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ife pano hot current yes ndife anthu amodzi amene tinali ma advocates yes kuti kukhale commission of inquiry yes issue iyi kuti ena ake chaphwere mitima pabwere ndithu osakhala za ku Germany tinkanena kuti tili mafunso ena tiyankhane tokha kuno amalawi. So a president after so much pressure from anthu kunapeza kunena kuti atando tiyeni tutani tikhazikitse. So
tinkafunsana mafunso amene ena maiwo adabwera ngati terms of reference ku committee imene iyi kuti tifuna tiyang'ane izizi. So ukandifunsa ine kuti ndayilandira bwanji sindisiyana kwambiri ndi mmene wayana wafotokozera. Panali zina zake timanena kuti kuti muti izi zakhala bwanji. So kwapeza kuti through my interviews ndi anthu ena certain things now, certain details are now coming out. Kuti muti bazidakhala motereti. Okay? So zina zake zimene ifeyo ngati program usu tinkazipanga question. We have been vindicated. Kunena kuti mwina munali tizibwana. Mwina mafunika nditu tizikwapo tabwino. So mwanena kuti tilo wankatimu. Yes, tilo wa details by details. Mafunso ndimalize yaso ndimene alankulira Ochunga kunena kuti when all is said and done, kodi kukhala closure mwa anthu motani. Tili ndi ma stakeholders osiyana amene alandira nkhani iyi. Tili ndi akubanja. Tili ndi akuchipani. Tili ndi akuboma. Tili ndi Amalawi in general. Amene aja osaje timaneka kuti Amalawi tawaluza. Kodi taphunzirapo chani pa izizi. My mistakes for amene taona ndi atiwo. By the end of this program, si choka program tisanauzani kunena kuti apa we could have done better. Apa panachita kachipani kodi panali ndani apa. Uyu ndani uyu mwana wa ndani akalekelera izi. Tikamba mu program Yes. So ndiyambe choncho. Ochunga tisanapite be ukoko, pardon me, do you think memunanenera munja kuti kwa munthu amene amayembekezera zosiyana ndi zimene report limene liliranena, do you think kuti pali kuthekera poti nkune kuvomereza kuti akuluakulu mwina nkutheka zimene timaganiza ifeyo si zimene mwina zidachitika mwina zoona zeni ndizizi kapena anthu ena ake will never be convinced no matter who you bring, no matter what you find, iwo wazagwirabe pa zimene akuganiza kuti mwina ndi zimene zidachitika. Ine mkuona kwanga ndikuona kuti anthu ali pa magawo almost awiri amene ankanena kuti apapa pali chiwembo koma anthu aja ali zigawo ziwiri. Chigawo choyamba chayamba sopano kumazifunsa kuti what if panalibe ndi chiwembo chimene chinachitika. Why? Pali information ina imene yatuluka yokuti tampangisa munthu kumanena kuti komatu kunena zoona kumbaliso ya ndege, kumbaliso mwina ya iwo amene amayendesa, mwinaso kumbali ya Malawi Defense Force ndi kasungidwe kawo kakatundu komanso ndege zawo, mwinaso kuli gawo imodzi imenenso inatengapo imene contributed inotungozi imene. Then pali gawo limodzi la weather fatamva ndi tumatesimo nosiyana kuti even family ya malemu Kasambala anakwera ndegeja kupita ku Nkarabe ku Mzuzu on route kupita ku Nkarabe anavomerezanso nawonso kuti the weather was so bad to the extent that they were prepared kuti asakwere so the same flight inokubwerera back to Blantyre ndi ku Lilongwe. So mukati muona kuti pali nkhani ya weather imene yatuluka very strongly ngakhale iwowo amndegeo anachita communicate ndithu kuna koma kunoko major turbulence amabampu weather is nyengo siri bwino ndiye kuli chigawo china chonena kuti kumaona kuti kumokhala ngati kuti a president tukhala ngati ulendo osama odziwa kukhala ngati kunena kuti pamene anafika mdziko muno a vice president iwo osama dziwa. So anthu ena atomaona ngati kuti so the president did not know about this. Maybe mwina disanali involved. Koma ndenene koma on the other side alipo anthu ena amene nothing of that will convince them. Ena onena kuti yayi zonsezo olomutanena china chilichonse kuti ka president samadziwa kuti achilima anatabwera mdziko muno kuti atenga ndege anazindikira ngozi itasowa ndege ija isizi ngati pangisebefe kuti tisinthe maganizo athu. So Amalawi ali ogawanikana maka awa amene adachikhazikisa kunena kuti iyi inali ngozi yochita kukonza. They're still divided because ena now amene they see kunot komandi pena pake ndimaona kuti mwinadi zinthuzi I think inali ngozi koma anthu ena they are not still convinced. Ndiyankhe motel chabwino abankuku msukuluzi ngozi kapena man made. No, I think mungandi fusa loterolo. Timangonena kuphera mphongo pa remember tikulowa magawa apa kuti tiziona yeso ningowalitsa kunena kuti anthu ena ake abana patavuta patatani
how accurate certain information can be. Ngakana anagwira kunena kuti anthu amene ajalechera kuphedwa abana ndewo munakhala kuti commission of inquiry kuja mwayikamika njoyo khaokha omapemphera kangati pa tsiku anthu a mulungu awo ndiolondola olangero tsikani tapangani commission of inquiry. These people will not change. To them these people were killed. Some people had to sit down ndoba amaganiza choncho. So ine mwina si kuti kuganiza sikumayenera kuti kuzikhalaso kuti kuli backed ndi some facts kapena nthawi zina zimakhala kuti mwina ndale zangolowabe kwambiri. Then ufane kuti ineyo sindifuna kuti ndiwaletse kunena kuti asaganize mene aganiziramo. Let them hold their view. Ndi alipo ena amene amadzangana kunena kuti wait a minute, what if what I'm saying stokhali sizoona ndipatse chitsanzo. If I'm home now, my wife is calling me. So sindikuyankha. Kodi you married? Very married. Okay. Just sindikuyankha. Now, my wife akangobaka conclude kunena kuti mwina apitatu kwa mai 2. Alipo? Ndikundunga kuganiza atu. Ndikufusa atu. Tauzani yawa. Fusa. Kodi mufuna muzilopyeza. Listen. I agree with you. I'll continue because you've said it. Now, as come back as well, come on, conclusion to give a guy. What if side kumene nduganiza? Was it abana? This guy somebody's once. If we are not there, Eddie. So before we jump into conclusions, mine tiangane zindu. Quick one. Yes. Wachibale wina anapanga post pena pake unena kuti I wish the dead could speak. Yes. Chifuka muta pali zinthu zina zimene akudziwa ndamela ali mndekewo ndi mulungu. Yes. So but ifeyo ponena kuti kufuna closure tiyesesabe ndikunena kanuso akakunena kuti aliponso anthu ena amene akumatha kuona kunena kuti kumatu apapazo kuti itopezekadi kuti ndi human factors ndi weather nzoona koma chifukwa cha mmene anapangira hando iwo amene ali adindo nditero zinapangisa anthu ena kukhala ndi mafunso adi mafunso amene aja ndi amene okolezera moto to the conspiracy theories ndimafuna nditero chabwino tiyambe kulowa mkati mutinenenso apa kuti imene ananenera commission of inquiry kuti even nyumba zofalitsa nkhani anayankhula nawonso. Yes. Even ku times kuno adayankhula nawo and ine disclaimer pano inenso ndi mmodzi mwa anthu amene adanditana kumene kuti akandifunse mafunso ndinapita adandifunsa mafunso. Yes, so I just wanted kuti anthu adziwe kuti adanditana kumene kundakayankha nawo mafunso koma tili pa nkhani imene yoyo padali anthu kudandaula even composition ya commission imene iyi mulibe wakuti munakha wakuti number 1 tikamakamba nkhani imene mwamsanga ifati ndi nkhani zambiri zoti tikambe padali anthu ena awiri amene adatula pasi maudindo awo Sylvester Namiwa komanso Abusa Nyirenda. Anthu anyirenda usidinadziwe kwambiri tazazindikira mochedwa kuti kuti anyirenda sadapitire nawo komanso aujeni wa commission amadandaula kuti anthu amene amaitana anthu they were not forthcoming ndi information imene inakathandiza kutanthauza ngati kuti amalawi ambiri timakonda gossip mangonena maboza nthawi imene takuitanani kuti bwerani muyankhule anthu amati ine sindikonda magulu chanjani the same way mukaona even ku judiciary. Yes. Judicial Service Commission. Yes, kumadanda ulidwa iyo kanga tikulizaka tangale anthu anauza bwerani muzati uze kuoneka kuti ambiri timafuna basi zingolemba ma social media mu koma kuti tibwere tizanene pamalo wenerera ambiri fe we chicken out. Ndimati tikambe nkhani zitatu zimene zimophatikiza composition ma resignation aja komanso people not forthcoming with evidence. Tiambe ndino mapangombe, how would you sum it up? Ndiyambe ndi yomalizayo kunena kuti Amalawi, if we want to fix this country we should rise above gossip. Ngati ufunadi kuti tikonze dziko lathu tizifika nyengo yomanena kuti izi sizocheza izi nzofuna kuti tikonze dziko
ngati tizingolemba zinthu pa masamba mchezo anthu nkupanga malaiki nkupanga basi nkuthera pomwepo. I don't know how serious we are about this country, because mwayi ukaperekedwa kunena kuti tazanenani chilungamo, ina would have thought kuti wina aliyense amene ali mafunso kapena ali ndi umboni wina wake ogwirika, pitani go ndikupanga testify, overwhelm amene akupanga ma inquiry ndi information imene itithandize ngati dziko kuchita pinpoint pamene zinalakwika, ndipo ngati panali anthu amene ali behind the accident adziwike. Koma tikapanda kuti tikuthawa kati makhala mantha ngaye makhala kuti basi timango ndikupiwa gossip, ine I believe is a lost opportunity kwa iwo amene amayankhula ngati kuti akudziwa zinthuzo, kwa mwayi utaperekedwa they didn't show up. Chimodzimodzi manenera kucha judiciary. Please, let's get to that point onena kuti when Amalawi akanena kuti tiyeni tikonze chinthu, let's go in full force. So I'm really saddened, ngakhale I'm saddened ndikusangalalabe kuti anthu 120 anapanga testify. So ndikuona ngati kuti ndipaja amazanena ku akamapanga maukwati nchalichi amazafunsa kuna alipo amene ali ndi cholesa choti anthu awiriwa asakhale pa banja loyera, kena kama zafika nthawi yonena kuti ayi ngati palibe ndiye pasitu msasa yankhuleso amafika potero. Now ndimangoganiza the same principle kunena kuti why would I continue kumaperekera umboni on my social page pomwe patapezeka mwayi kuti ndikaperekera umboni koma ineyo sindikufuna kutero. So in as much as it takwinena composition kwaniona ngati kuti it was a missed opportunity for some people. Very quickly on the composition ya gululi, mukaona mmene muja munali mafumu, munali madokotala, munali anthu achipembezo, munali anthu ma technical experts osiyana-siyana, munali anthu maloya, munali anthu azamalamulo ndi anthu ogwira ntchito zosiyana-siyana. For me, I actually felt kunena kuti even pamene amawerenga report ija, you could see these are very confident Malawians, very experienced in so many. You can see mutagwaona apo ambiri wonse tukwadziwa agwira ntchito malo osiyana-siyana. Iwo amene anapanga resign pa zifukwa zawo. Ngati namiwa I think he came out in the open ananena mu social media nchifukwa tinadziwa, koma Atone Nyirenda sana nene mwina mu social media nchifukwa yake mwina sitinadziwe. Anali ndi ufulu wochita resign, anali ndi ufulu wosatengapo gawo ngakhale anasankhidwa. So we cannot blame them. Ali ndi ufulu ndipo I don't blame them, anali ndi ufulu wotero. Koma what I just wanted to say is kunena kuti nkhani ya composition, there can't be a composition of an inquiry imene wina aliyense 100% azanene kuti koma imene ena nanena kuti tikemo mwina anthu a family. Koma you know it's like kuti ineyo ngono wanga waphedwa ndi anene kuti ndikafufuze nawo. Vuto imene makhalapo ndi the emotional attachment. In fact malamulo akuchipatala ndionena kuti dokotala ito akhala kuti kandi mkazi wako ni dokotala kama mwamuna wako ni dokotala amazichita recuse. Pali ndithu malamulo amene onena kuti iweyo umayima pambali chifukwa cha connection imene muli nayo. Amanena kuti ena agwire ntchito imeneyo. So ndimangofuna kunena kuti composition in general nimaona ngati kuti nda Malawi onena kuti awodziwika bwino olemekezeka in so many ways. Palibe munthu opanda floor Malawi muno. Koma at the end of the day kuti Amalawi aikhulupirira commission imeneyi because of the team. I tell you, they never believed the team right from the beginning. But as far as I'm concerned, I think they tried. My findings are digital discuss pompano. Chabwino, abankuku. I wouldn't agree more. This many alamkula ochunga. Kunena kuti alipo yena alimbapo. Kunena kuti wakuti yo is connected to wakuti awo adakwatira kwakuti. Inene ndona ngati kuti mwina before we begin judging the individuals tidziyang'ana ntchito imene awapatsa. Awapatsa ntchito iyi, what are the terms of reference? Ndizizi now if fact kamfuna kwapanga judge tuwaweruze on their ability to do the job at hand. Because if we ngati tuona kunena kuti sana wanitse izizi, is it because they are related to akuti kapena pana ma factors ena? Because that's a very big problem makanayo. Very kagaba zinazo zokuzana ndi ndalabe umtali manje mukumbukira. Tikada kuti sometimes mwina tima thamangira kupanga judge. Kuti the fact kunena kuti ali related ndena yake. So you insert their knowledge kunena kuti ndekuti basi akhala biased towards anthu ena ake. So ileyo mina kunena wayana kunena kuti
munali and from different disciplines. Yes. Amene ena kesu ndolemekezeka ndithu kuti mawadziwa. Ineyo I wouldn't judge them kunena kuti haya inaliyo point. Awo amene anachoka awo anamiwa anabwera kulankhula zawo. Anamiwa ankafuna ikhale on camera. Yes, akadeo. So analo aine nachoka. Yes, sindikhala nawo yes. He had the right to. Atone nyenda we don't know. We don't know. So ndimona ngati kuti it's okay. Come on, we will now be looking at what yapeza chani. Chabwino. Tiyena kwa kuti ziyenda nkhani zinzambiri. Actual report yatuluka mafuso ena ndameti kunenawo kuti yayankha mafuso ena sinayankhe. Pakubambwera interesting two issues imene kunena ya human factors ndi environment. Okay, environmental if you like. Kuti zikuonekabe kuti mwina ukadaulo wanthu amene ankayendesa ndi gemene udakambidwamo. Yes. Mulipoti imene. Komanso nyengo. Ndeti mati mwina ati khalepo pang'ono tionepo pamene papa. The human error imene kunenayo. Anthu ena ndinapo kuti anthuwo anatisiya memwe anenera muja, they cannot defend themselves. However, panali zinthu zina zimene anthu apeza. Mene zimakhalira even ngozi za ndege imene ndaonerapo ineyo ma air crash investigation amayamba kuunikira pamene popo. The first point imakhala kuti kodi anthu oyendesa anamayizwa bwanji ntchitoyi. Now, zikuoneka kuti ma licenses awo sadali renewed. At least for 7 years. Yes. Ngakhale zimayina kuti azipanga every 6 months. You renew your license every 6 months. Komanso akuti zijamati instrument flying, IFR, they were not trained in instrument flying. Zimene okay, timafuna tikambika zimene zozo komanso medical. Yes, medical repugeni sinali current. Imayinata ziyazana pafupi malingana ndi concentration. I think zimene zimafunikira ukada uloyendesa ndege umayina kuti uzikhala kuti china chili chonse chikwenda bwino nthupi mwakomo kupatula mapepala. Ndimati tiunike nkhani imene iyi, then tizaonekapo nkhani ya nyengo komanso zipangizo za ma airport mwathu, aviation infrastructure. Mwamsanga. Ndiyambe ndino yo uchenipepani ndithu ndizikanga ndikuthamangisani. We have 30 minutes but we have so much. Very quickly. Yes. Cholinga chathu sopanga blame the dead. No. Koma niona ngati dziko titengerepo phunziro pa zimene zinachitika. Mulipoti muchapana mafotokoza akuti anzathu azanyengo meteorological office amapereka folder imene imakamba za nyengo, weather folder. Koma amayipereka upon request, amapereka khala kuti apayira andegeo apempha. Zikuoneka kuti sana pempe, not just ulendo, but even a day before sana pempe. Yes. Ndimaona ngati kuti pamene popo something was wrong. Komanso ma systems athu could have been there to help. Kunena kuti even pilot yo atakhala kunena kuti anaiwala. System ena okhala kunena kuti iya chifanthu watu amadziwa zonena kuti weather mzuzu sinali bwino. Yes. You mean simunakanena kuti ngakhale simunachita request koma indeed you need this kwasiya adzipita. Exactly. For sana pepe. Kwasiya for sana pepe. No. Ma systems zake ndotani. Pamene ponso tuphunziraso china chimene chokhuza ni ma pilot iwa. Kunena kuti kodi mukunena kuti pali standard yote mena umapanga renew ma license yo pafupi. They were not licensed. They were not renewed. Ma medical reports ao kapena ma medical examinations ao aoneka kuti they were not current. Kodi amaonikira zimenezi ndani Kwa MTF amaonikira zimenezi ndani. Yes. And would you allow the whole vice president ndi ena wonse mana kwera nawo ndege imene the VIPs important Malawians nditu kodi ayendesedwe ndi anthu onena kuti mwina my license awo sanali moteromo? Yes, vuto la kundege mukangotengera kuti ayi komatu munthu anali no experience mwalakwisa. Yes. Izimafunika kuti munthu huyo tinamva for example Mayacha anali kuchipatala ndi mwana. Yes. You know, and from there did she go back for a training? No. Went back. Pamene ponde kuti ma systems once again sinofuna kuti tichite dwelo kwambiri on the individuals koma on the system. System yathu ku MDF uko taiunikani kuti even atakhala kuti ma situation ngatamene wawa people should not blame you. Anthu azinena kuti koma kwathu mbali yathu munayesesa no human error mwina nkhani ndi amashini kapena zinthu zina anthu ena anakonza koma apa mwapereka loophole yoonesa kunena kuti in terms of systematic management panali failure. Ndinene kuti
malingana ndi anthu ena amene munanena aso kuyambira kwa program timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana timayankhulana ndi mapilot ena amene amaulusa ma commercial flights ndege zonyamula anthu amatiuza kuti malingana ndi mwambo woulusa ndege every 6 months timayenera kuti tichite renew license yathu. Now forgive me but they are flying ordinary people. Awa ndamalaba mbasiti kunena kuti anthu ndosafunikira but these are ordinary people. Anthu awawa okuti they were meant to fly a president, a vice president. Yes. Ndikumakhala 7 years asanapange new license yawo. Eneyo abankuku pamene popo iyamba kusonjola bwino nkhani. Mafunso watu ufusa nawa. Yes. Alifusawa ndifuso bwino. Ndipo ku MDF kungara kuonera. Yes. Aziyamba kumarozana kodi amanganira ndani we supposed to check kuti this chifa pano tini magalimoto machisanso tindi bwana amene amayang'anira magalimoto. Yes. There is no way fitting makweli gamoto kuti soyefu inatha pamene pali munthu wina amene ntchito yake kuyang'ana soyefu amene ajawa. So ku MDF yes ndiye kuti panali negligence on their part kunena kuti mukuti akaendese avipi ndi anthu ena komano ma medical report medical status yawo sili current. Yes. So the licenses have not been renewed. What gave them the confidence? Just the experience of the people or what? So if you ask me, apa MDF inaponyapo. Apa inaponyapo and tikamapita kumapeto kwa programu hii. Tuwaloza chala kunena kuti you could have done better on this part. Chabwino. Chifukwa chokuti I don't know kuti niyo malamulo ndo otani kwe MDF whether you allow malola munthu pabepo poso ndikofunika chifufuza because standard procedure ya kuulusa ndege nimetani na baba wasati ya kuulusa ndege ologali moto yodi license yo ulibe. Yes ndongonena kuti imeti makamba za 6 months ababa zimene tikupanga find out ifeyo we took an interest to find out. So the standard procedure is that every 6 months you need to renew your license. To imagine that some people were flying with MDF with an expired license. How mwana wayani adalola kuti anthu awawa in their menace alilimo akaendetse ndege the VP chizolowezi chimatipweteka mmalaimo. Chipali chizolowezi komanso pala anthu ena ma departments ena ngati ku MDF nthawi zina anthu timayang'ana kumbali chifukwa cha momwe aja timakambana aja ata national security izinzazida izinza asilikali musamakambepo kuulusa ndege ndikuulusa ndege kandwe silikali kandwe civilian ndipo anthu amene mukunyamulawo ndi anthu amapuma amathakufa. I think ma standards aviation samatengere compliance based on military or non-military orientation ayi nditero pamene pomwanena bwino. Yes. Ndimafuna vomelezane ndi apa pa kuti pomapereka folder yopereka focus ya weather mene ilili ndiye kumadziwa unena kuti akuti ife mene palili panopa tukudziwa paya panopa nyengo mene akupitako sili bwino. Now pali procedure imene akuyendetsayo afunse kunena kuti kodi weather report maruti wandeti chite bwanji akuti chimaperekedwa upon request. Iniyo mmene muli pa mukudziwa zonena kuti nyengo sili tani tayiona sili bwino. Popeza anthu asanafunse in your right thinking muganiza kuti basi atha kungopita procedure. The procedure is you must request. If you don't request, go and face the flag. Go and face the fog. But the question is, isn't that tells you kuti anthu ena ake wamba kuiwala tima basic ujeni because probably you have not gone back for a refresher. Yes. Because the refresher course kaja kama kakuthandiza aso kuti remember checklist yako ine mene maziwira ndegesa na nyamuke kuyenda ukapanga amapanga check chakuti tapanga check chakuti tapanga check. Some boxes we have do we have a weather report? No, we don't have. We can't. And you don't have a weather report. You're proceeding. Interestingly, Wanda, and who actually anasinta the normal route. Yes. Anasinta the normal route. And even after kusinta, they still did not have a weather report. Now, ku management amakhala ndima wa amene risk management. Kunena kuti mwendi mfundo zanji zimene muli nazo pa company kapa organization kandi pachani kapena kukagwidwa kachito kuti atakhala kuti chitakhala china chake chachitika
zisabwerese mavuto ochuluka. In other words, pilot atakhala kuna kuti waiwala weather report, muli ndi risk management strategy yotani yonena kuti imeneyo isakhale impact yokuti takuyika manthu ena kampani katundu wa kampani mavuto. Ndikuona so risk management failure pankhani imeneyo. Apa ndikuti takambapo za mapilot iwo komanso takambapo za nyengo. Sitoche taphatikiza tipite kunkhani ina mosunga nthawi. Bwanji mwina timveka uthenga ochokera kwa ma sponsors athu a Ceres Enterprise. Get original gadgets from Ceres Enterprise with 10% off this festive season. Samsung A16 4GB RAM, 128GB storage. Pay 400 for 5,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Samsung A35 5GB RAM, 128GB storage. Pay 697,500 kwacha. Save 77,500 kwacha. Redmi 4C 4GB RAM, 128GB storage. Pay 345,500 kwacha. Save 38,500 kwacha. Redmi Note 12 Ace 8GB RAM, 256GB storage. Pay 445,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Find us in Lirongwe Area 3 in South Park Building and Ceres Enterprise Building near Steers in Zomba. Hurry! Promotion runs until 31st December 2024. T&Cs apply. Ceres Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Ngati mutsegula kumenika ndi mawanuyo mukuonera Times Television kunyadira timati TTV takwanisa zaka 11 tikutumikirani Malawi, ndipo program imene mukuonera patakali pano ndi ya Hot Current. Program imene timabwera pano kulankhula pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Lero tukambirana za report imene yatuluka ndi a Commission of Inquiry. Anthu amulungu tukambirana nano pa tayang'anako kwa mapilot imene tanenera muja you can't blame the dead. Komano panali zinthu zina zimene tikanatha kuchita bwino tibwera ku recommendations kuti kamakwankhula nanu ino akwe MDF mo zikuoneka kuti kumeneko zikuvutani in terms of how you managing ndege zanu komanso mapilots anu. Tikukambano nkhani ina ya zipangizo ma airport mwathu, ma infrastructure zathu zikuoneka kuti airport imene tiliko nkhasako ndi Lilongwe ndiomwe ndi Kamuzu International Airport ija ndiomwe ukhanga ili konti zinthu tina tanthauza kuti chileka njoperewera mzuzuyo nde kumaita kuthamangisa anthu sasaduse pa runway. That's how bad it is. We cannot even build a fence. We cannot. Mene timabela mene tikubela ndalama mziko muno. We are shameless people. We are stealing misongo ya Malawi. We can't even apolisi umathamangisa agalu anthu memu jamu pafuna kutira ndege at least anthu atabaiba azithomona be kuti titosakabe ndalama zina kupanga kumbadza. At least umuntu sungabe zose nde amene mukuonera program ino ndi mbava. Yes pano pati zizifusa kuti tikudikira kuti zachitike ndi chani kuti tisinthe umbava wathu. Do we have some responsible stealing? No, there's no responsibility. I thought there is some. At least what constructive. Tabako nkuku yaba malioka msada kuti nkuku yaba malioka chonde musada nyazi ora imodzi nyazi tikambatu anthu abandalama samuchipepezo mitembo ile apo wina kumaba 5 billion and ndi apolisi aba yiyo tikubwera ku polisi ko. Now zinthu zathu ukangouluka mulilongwe muja kutuluka peta pake pamepo suma ziwayo kuti pakuuluka chani pakutani ngati dziko ifeyo. We are okay. We are okay kumakhala kuti mwamba mwathumu sitikuchita ku manage bwino then ngozi yatigwira ngati chonchi tikhalano ngati noti ninzero kwambiri basi kenaka kambola kaja kamapezeka kuti katha basi we are back to normal. We don't want to change things. Achunga, how can we have my airports alibe zipangizo zokwanira and we still call them my airports and we still want ndege zizitera malonga tamene akuti radar system ili pa Kamuzu International Airport yokha moti mukamakhala kuti mukupita ku Mzuzu kamene mukuluka kupita ku Blantyre nkofunikira kuti kuzikhala mbusa kapena wansembe kuti zikoza kuti azipempherera interceding. ndikuzani tu I mean
kufika pa size yonena kuti akuti ndege makafika kwendeni ndi akakhauti izikwavuta ndi amayenda M1 uja kumamuona M1 kuti amene atithandize kuti airport I think ili chapa uku ndi kuchivavi I think chiwanja I think airport ili apa. Are you sure? Ati pali bigoni imangonisa kuti you are now in Nzuzu, you don't know where. Are you sure? What amene adali ife tikhale dziko ndani in fact it's more it's more of an airstrip than an airport. Yes. Because you can't call it an airport. Ilibe zipangizo zosiyana even ndege yo super instrumental uje navigation so visual. So muchifunga muntu maso atuwa inu ndine tinaenda ndakumana ndi chifunga. Ndikukhulupira kuti mapemphera. Timathandiza ndi vanhu atatu tikaeleza government. Ine ndindo angana lomaona yellow line. Kachinzira manga na achibeni apo chipocha. The fog was so much. We couldn't see masana. Koma ndikumaganiza kuti mundege muja ndi anthu akuti ati sanga kugisa ntchito zipangizo fandege zathuzi they're so outdated. Timagwisa ntchito mapilots yathuwo they are not instrument rated, they are not IFR. No chindegecho chilibeso zipangizo zimenezozo airport iso ilibeso zipangizo zimenezozo and then we are flying. Exactly. And we are risking the lives. Go ahead, fly. Now this is the painful thing. Anthu amene timayika maudindo akwera so ndege kupita kunja. Yes. Amaona ma airport, amaona zinthu mene zimakhalira. Kodi sizimakupwetekani. Atira kwisi. No lankulisa bambali. Zimene tinkanena tsiku lina unena kuti even mene chili chikamuzu stadium uchi. Yes. Yes. An accident waiting to happen. Yeah. Okay. Komano popeza anthu akupita kumpira nkumaonera pita kumpira kubwera. So when it happens, God forbid it happens. Yes. Kumaza khala no anzeru that particular time. That is into zina vilala chicha. Yes. Vilala chicha, guys, we should not be. Why are we putting it on water? Titayankhula last time defend. Yes. Yeye inu mayankhula chanchani mukubweresa anthu fear that fear and what you don't know is what must scare you. Yeah. The fact that you know anthu asuzidwa kuti chichisi chinthu choti that thing has expired. So wonder if you look at how we're getting into this report. Yes. Uona kunena kuti mabira kuja kunena kuti people might accept possibly kuti inalidi ngozi yedi inachitika. Yes. But how silly were some of the systems along the way? Yeah. Yes. Some of these were very silly. Yes. Yeah. Some elements needed someone to act. Fuso ndilo kuti zimene zanga konse ndi ndani. Are we that poor? Kuti sitingagule ifeti barada systems nkuika ma airport if we want it to be called a country. Yeah. Yoti tili ndi ndege malotera ndege. And we know pamalopotera ndege pamaina pakhale zida. Zoti pamalopo pasitira ndege. Ndezimene tulephera kugula zida zimenezo. ngati tukanika kugula kuti mazithemba kuti matha kupempha. Titaonesa ripoti kuti taona zachitika choti thandize ndikereda system ku plantaya ndikuli umzuzu. I'm sure ena atothandiza. Koma the point of the matter is bana birthday yanu. Yes. Simungama kasunkhise anthu ndalama kuti apangire birthday yanu. No, You understand what I mean? Yes. No. Especially airport ayionesa. Yes. Inu malo amachita kuoneka ngati kuti barani ya foja. If you look at this thing, at departure, presidents have come and gone. yes, amatera chili chonchi. Yeah, ndikungamba kuti amatera aboma abwera lina kupita. We still have that and we're still calling it an airport. And ndege zimatera pame pachapa. And even after ngozi kuchitika, so nothing is going to be happen. That's how we are. Even if COVID-19 came today, yes, it will still wipe us. Because inationesera apa ndipaujeni pera paja ndipakia apa. Chileka sana. This one is Chileka.
chileka pacha akonzako kwina international ku international terminal aikamwamba mucha koma even ukafika calling that a terminal ali pa international terminal zikhala ni nyazi akuti international terminal mkwele mwamba bana for the sake of this don't call that a terminal here. for the sake of not call it a terminal we have built something that looks like a terminal koma we can do better. Let's not magnify it. We can do better. No. Yeah, you see maiko anzathu osauka anzathu. Hey, look at Ethiopia. Those guys are now kuti kundege kundi ku business tikoza kutukula you go there you see these guys are serious. And you have tourism. Yes. Mujani. ATM strategy. Yes. And the people are going to be landing on that thing. Actually, Rwanda sona ikumanga mayapo. Ufuna bigi sana nduje ufuna kulanda hub ija. Afuna the hub ikale ku Rwanda ukale ku Addis Ababa. Exactly. Ona ni kwa Zambia pompa anzatu apita. Kodi feo ndramazo. Timali tikatenga. Tikaba. Ma priorities zatu amakarotani. Akulu ndi ndani amene atipulumuse. Ndi ndani atakonze kuti akulu tatseka kaye mzuzu tufuna tikepo zinthu zoyenerera timange mpanda anthu asamaoloke pamene papa even pachileka anthu amaoloka ndege zikamauluka makhala anthu atayima kuchire kuja awoloka mzuzu umene koko ndichita kuoneka ndi njira chikhalire imene anthu amadusa amapita mmakwawo pa airport apolisi akhala kunena akulu tithandize ndi ndani angapange chiganizo chimenechi ndi ndani kodi Mesiya ndinuyo kapena tidikirebe wina akubwera chabwino apolisi ndi amene adali oyambirira kufika pamalo pamene paja izozo sakangane ripoti latiusa bwino inuyo ndi amene munafika pamene paja munajambula zithuzi nkumagawa mu polisi mwanumo kutseni kwanuko munabaso 5 million iso pamene paja mundege muja adanyamula chipepeso 5 million imene makapereka kubanja kwa Kasambala idali mundege meme muja ndege just mungana kuti idaphwanyika pale idali malo amosi pompacha munaba ndra 5 million kapena ina malere ndi impact malere pamene panafika oyambira kufika we padala apolisi amene anajambula zithuzi zimene mpaka lero anthu timakhala nazo tikuswa mtendere kulephera kugona tulo kodi nchitidwe wa apolisi pa crime scene komanso pa ngozi ndi wotani mutakhati kuona pano even mafailo anthu akulembesedwa ma social media achunga iyambeni nkhani ngati ndipo munimvesese ngati anthu amene anapanga zimenezi nothing is going to happen palibe chimene chitachitikire then kuli bwino kuti tisamapange ma commission of inquiry they're useless. Why am I saying so? Kuli kumzuzu ali ndi list ya apolisi onse amene anapita kumene kuja gulu la apolisi amene anayamba kufika malo amene aja at the scene mugwadziwa onse aja they are suspects as we speak. One pali nkhani yonena kuti pama ethics samene opanga leak zithunzi zija to the social media inu munduze ma ethics anu amalola malamulo akagwidwa kantchito kuti apange zimene zija police ndipo ngati anaphwanya ma ethics chitachitikire ndi chani ndipo nkhani imetenera kuilondoloza ngati dziko number 1. Number 2, nkhani iyi yonena kuti katundu wina anasowa specifically 5 million. I'm telling you kunena kuti kodi kumaganizira kunena kuti mitembo ili apo I thought choyamba chona you be shocked a vice president kama no you no amaya chauti no this ena na police anzao amene pamene pajapo munthu uli busy kuyangana chiwanja wapesa capital and then our country kumadalira anthu otero kunena kuti we are safe such kind of police protect life and property. No we are not a safe country ngati anthu angapange zimene zozo mitembo ili apo trust me we are not safe as a country and something has to be done. So do one as Mr. Chidi abana popeza uli mpaka nema tema ndikai iwe sigwira akuzofanya muna wafuna kutokwana no chabwe asa kutokwana koma china chake chicho original palatable amena for ma TV ndiye ndichisinera chimenecho chabwe koma no I feel very embarrassed on behalf of these police officers ama zisho yani law enforcers abana kufika pamalo and they do what they did jambula zithuzi nkupezeka kuti zatuluka mafoni mwawo mwangozi
ngazo kama amanga ya itungonena kuti ali kudziva 5 million iso kuti afike poyambirira makuti na funso zimene kunena wayanda kunena kuti certainly alipo amene adafika koyambirira and madam IG uko kapena commissioner waku Zuzu ali ndi list yes some overzealous police officers amene they are very unethical senseless they couldn't think this thing is very sensitive the vice president is even here chito yanga yamba ndipange chani a police officer who is supposed to protect us cannot think straight like that ndalama za sowa mene mwanenera kunena kuti ma suspects andalama izi zakuti pepeso nda police edi tifusane tiuzane zoona ndani amene adapita huko mayo amu ndiwapempe pakati apa ananena kuti amanga anthu kuti Longweso atame anaenda dzikwaje ndeti amanga anthu ena ndi anthu amanena kuti anthu mukamanga anthu mumatchula mayina ndani mwa amangawa tikhalenso ndi list ya anthu amene adapita huko kuti kodi who were the first police officers pamalo angozi pabedwa ndalama ena najambula zisuzi mopepera ndi ndani anthu amenewa zochititsa manyazi to imagine ndi panali katundu wina anapezeka report yomwe tinayo ndokuti wallet ya vice president inapezeka ndi ma contents ache watch inalinso imene inali chinthu chodula I think inali gold watch anapezeka ndi katundu wina one amene wo 5 million. What happened to 5 million? Singangosowa 5 billion and believe you me kaya anthu adagawana kadatani you can easily see tima element tota anthu ena akadali ndalama adapanga you know apolisi chidalo koma ndalama izizi tizipeza tizipeza komanso ngati mukudya zasoka ngati mukudya zatsoka izizi chimachitika tu chinthu ina matsoka ili bwanji ndalama za mukudya zamagaza no apolisi akulira uku apolisi iyi simungayizembe Ai. munali woyamba kufika pamene popo ndinuyo And you are the suspect. munazungulira so munangofika kungoyima nchifukwa chake wina nkajambula zithuzi mayendayenda pamene popo wina anaona chikwama kutheka nonse munagwirizana munagawana olo wina anaba chikwama anakuteka kusunga ngati iweyo unali mmodzi mwa anthu ofika pamene popo sudapange nawo ndiye ntchito ikhale ya iweyo umpeza amene anaba chikwamayo tifuna tikudziwe ticheze naye amsisia mukumbukira kuti panalinso commission of inquiry ina imene inapeza kunena kuti panali apolisi ena amene kuti afufuzidwe ndipo akhale under discipline. Mukumbukira inquiry imene? Exactly. And mukumbukira kuti mpaka pano sinamve chinthu zimene unena kuti why do we do these things ngati sitikufuna kuna kuti anybody should be held accountable, then what's the point? Ndiye panali no tampering kapena tine kuti how we handled the crime scene adandaula even anzathu amene ankafuna kupima mathupi zinthu zidasunthidwa zinapa kodi ifeyo sitimaziwa how to handle apa nkukundikuona ti mkono wanu mwayimika msanga nthawi tilibe ineyo how sensitive issue imene jenalili abana aliyense amene mutu wake brain yake magwira ntchito would not rush kwamba usunta zinthu like what about the moment you begin kusunta ijishi kujibiritsa anthu amamba nokukaikira matani banji osangozungulira palo kupaka kupateteza nkudikirana kuti akuluakulu bwerani tapeza malo aja tenti ambire limozi zinthuzi panali ena mapanga zina anzawo ena sanabwere you understand mpaka na wamjef no iwe tasiya ujambula like serious so zimene zimachitika pa crime scene ipo ndi zimene zimapatsa anthu mafunso kodi muri zikhala mwa ndwanji because even amene amayesa matupiwo they complain kunena kuti mwina madali azithusi akana apeze mmene zinthu zinalili anthu ankaena kuti akapimire pompo ankazina ndi zina koma somebody had to rush kusapezeka kwa magazi chani zimene zikuyenaso kuti tizizifotokoza bwino anthu enaso anena kuti presentation ya information ikuena kuti muzimvesesa osangothamangira kuyankhula chifukwa ife tinabwera pano ndikukhala ndi nthawi yoti timvesese bwinobwino achunga ine ndikuona correlation ya kupolisi ndi army. Apolisi pa crime scene akafika samafika kuphula kapena kumakhuza zinthu kapena kuti kuzigwiragwira nkutani ayi samatero amaitcha kunena kuti ndi tampering
ndekuti mukononga umboni. So awanda polisi ona anapita ku training school afika pamene paja awadalira. Are you sure kuti inuyo simmadziwa ndikadziwe ine what I'm not a police officer kunena kuti imene mapanga ndi tampering ya crime scene? Are you sure? Ndiye zimene zikuoneka zonena kuti ma ethics kapena kuti ndondomeko yakagwidwa ntchito kumeneko mukuona kuti ndikuti anthuwa anazolowera amatopanga china chilichonse against mana phunzira ku ameso tinanena kunena kuti ndondomeko ya zinthu ma checks aja amatha ndithu amata kuachita miss out ndikumayendesa bendeke. What you see is tinduku polisi komanso ku ame mwina anafika pa msinkhu womanena kuti they are above the law, accountability above the law. Tipemphe ngati ku ame ndi ku polisi simungathe kupereka chisanzo chabwino, simungathe kupanga comply to my standards and ethical compliance, ndiye kuti dziko lino lili pa moto lili pa mavuto because timadalira inuyo. Tibweraso nkhani zisizinathe nthawi yatithera tikufuna tikambirane zakuti akuti a president sankaziwa kuti achilimali kunoko achimwendo ankaena kuti akwere pa ndege imeneyi komanso kodi response yathu tikakhala ndi ngozi mwazisisi tikuphunzira zimene zikutivutaso tikupitirira lessons then tinapereka ma action kuti amene akuyenera kuti ayankhe mlandu ndi ndani chifukwa pali nkhani zina zake apanthu ayankha ndithu ayankha amene ayankhire wa 5 million winaso ayankha kuti ndi mwana wa ndani ankalola ndege imene kuti iziuluka in the state that it was. Who ordered the suspension usikuti kuti tasiya search tukamba za search iso pamene anagwisa ntchito kachizungu kena akuti anapanga tactical pause. Tactical pause. We're not that daft. We are not. I like you. Yes. We are not that daft. You can try kuti musewere ndi mau, but we know what you did. So proceed next week. We'll proceed next week. Kuti satane then hot current izabwera ndi ma recommendations ake. Awo tayankhula ifeyo tili ndi anthu ena ake amene tikuyenera kuti tinene kuti uyu achoke. Uyu adakozezera ukapanda kuchotsa uyu anthu aganiza kuti mwakuti ife tine naso pano tilonjeze pamene kwa uchunga tithokoze kuti tali limodzi dzulo buno amsuku tithokoze kuti tilali limodzi namondo ete tikhaena busy tizimuona kuti akuchita motani ngati nyumba zathu sakuzidalira tikayiona kuti ayambako titulukemo tione kuti khale malo ena ake abwino mitengo italikire inu kayame mazitembaso kuti nyumba za zabwino magalimoto sunthani msaike kufupi ni mipanda ngozi tikhoza kuyipewa ngati anzathu akutiuza bwino. Program yathu ya lero tayisira panjira tibweranso anthu ena akhala kumatipempha kuti Sunday kumatalika sitingabwere ndinake ya special kandi Wednesday kuti timalize nkhanizi tiona kuti tikhoza kupanga bwanji koma iyi tifasanayo tifike nayo pamapeto kuti pala anthu ena amene anena pankulu akufuna tamva closure ikuvuta kodi nanga mukuti chakuti chinaenda bwanji iyi njathu tikambirana ya ku Germany tidakayidikira imene tazakambe zi technical issues chokera kwa ine ndevu zamwe Wanderer Nkwenda view msisya pitirani kuonera ma program otsatira ndipo Dave Gadama alowa kuti atiwerengere nkhani zathu mchichewa tikusirani mukuonera uthenga ochokera kwa ma proud sponsors athu Celis Enterprise. Goodbye. Get original gadgets from Celis Enterprise with 10% off this festive season. Samsung A16 4GB RAM, 128GB storage. Pay 400 for 5,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Samsung A35 and 5GB RAM, 128GB storage. Pay 697,500 kwacha. Save 77,500 kwacha. Redmi 4C 4GB RAM, 128GB storage. Pay 300 for 5,500 kwacha. Save 38,500 kwacha. Redmi Note 12 Ace 8GB RAM, 256GB storage. Pay 400 for 5,500 kwacha. Save 49,500 kwacha. Find us in Lirongwe Area 3 in South Park Building and Celis Enterprise Building near Stiers in Zomba. Hurry! Promotion runs until 31st December 2024. T&Cs apply. Celis Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.